Паян республикӑра пӗрлӗхлӗ информаци кунӗ иртрӗ. Министерствӑсемпе организаци ертӳҫисем кунӗпех районсемпе хуласенче пулчӗҫ. Ертӳҫӗсем халӑхпа тӗл пулса Раҫҫей Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗпе паллаштарчӗҫ. Аса илтеретпӗр, Владимир Путин ӑна ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Унта 2024мӗш ҫулччен ҫӗршыва аталантармалли тӗллевсене палӑртнӑ. Ыйтусем наукӑпа техника аталанӑвӗпе, Раҫҫейӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика хӑвачӗпе, халӑх йышне ӳстерессипе ҫыхӑннӑ. Шӑпах кун пирки тӗплӗ ӑнлантарса парӗҫ информаци кунне йӗркелекенсем. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче ачасемпе ҫамрӑксен сывлӑхне ҫирӗплетес, вӗсен канӑвне йӗркелес, ҫураки ӗҫӗсем тӗлӗшпе те калаҫу ирттерчӗҫ. Ҫавӑн пекех информаци ушкӑнӗсем ҫынсен кулленхи ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова.